LAMSANG Amasung SEKMAI Assembly Constituency gi Rural United Clubs Organization KONBA MAPHAM Singda LEIBA CHAHI ASIGI Class 10 Amasung 12 ki examination da Mai Paklaklaba Maheiroi Shing Okpagi Thouram ama ngasi MAYANGLANJING SOROK MAPAL Community Hall da Pangthokhre Thouram aduda LAMSANG ASIGI MLA KS Rajen RUCO gi President N Rashanta Kumar MAYANGLANJING ZP gi member K Sohodeba amadi UDUCO gi President KS Heramat ni haba na maruay ba mitunglen singoy na sarugyaki Thouram aduda bosem kosem amadi CVS ina loba class 10 amasung 12 ki examination pass Paklaklaba Maheiroi Shing na G amasung NEET pass Paklaklaba Maheiroi Chanirom Oki Thouram aduga mari lainana RUCO gi General Secretary kay Sam Razanandana hai COVID-19 laichon amasung Manipuri da thengnariba lana sina Maheiroi Shing Okpagi Thouram asi matam khara lepluraba tungda mahusagum amuk hanna RUCO na Maheiroi Shing asi okpani Maheiroi Shing asi hena phaba oina ba amadi Mahai Machine Tamada hena pungning changhanabagi pardamda makoy bu pungning thogatpa oina Thouram asi pangthokpani hainasu mahangna makata na pongdokhi Atopa lakadoriba satra satrisingsu hena honaningnaba amadi chatkedoraba makoygi makha chathaba live ta haitare hena honaningba phaunabagi adumba kitang makoyda koina sajok pibiba haitare adumbagi themda pangthokjabane maruina koygi hojik Mai Paklaklaba satra satrising ase makoygi tungtunggi haitare makoygi makha taba punsida soidana mai pakpa hena honarakanda yamna chawna mai pakpa adugumba satra satri amam soidana oirakani haibagi thajaba pandamduga loinana pangthokjabane na thamjage ruko na hek lairakpadagi chahi khudingi pangthoga lakjabane ado matam koi corona na maram oirakanda matam khara lepkhre aduga hantak akoi thoiba Manipuri lan china maram oirakanda chahi ani amaga mu lepure adugi matungda hantak chahi sidagi pangthokpa hujare ado makha tabda dum chahi khudingi sungsoi soidana ado pangthokjagani ngasi sinjari base akoi satra chani ne maroina hoi akoi gi marksheet yauraktaba kholaktaba khara yaurumbasu yai koi pau I kitang phauna udabdagi ado mathangdadi koi nganna tawrakanda amata chithadanaba hona jagani habagi pandamdo thamjare